Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 19. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma lo chaw awˬ moˍ lonˉ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ oˇ ve lehˬ, Haˍleˍluˍyaˍ! Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ leh kanˇ paˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ suhˉ jehˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Meh maˍ laˇ lonˉ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ hui luˬ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ taˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ sheˆ ve awˬ pon, yawˇ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Haˍleˍluˍyaˍ! Venˇ uˉ ve aˬ miˍ mvuhˇ hkawˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ taˆ e chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ 24 g'aˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ hkeh lehˬ, boˆ sheˬ leh, awˬ jaw hk'oˆ lo mui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, Aˍmenˍ! Haˍleˍluˍyaˍ! tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ jaw lo awˬ hkawˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chaw uiˍ chaw i hk'a peu-eˬ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh, chaw awˬ moˍ lonˉ ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ maˇ jaˇ ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ leh, mvuhˇ tawˍ hehnˇ jaˇ ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ oˇ ve chi hk'e k'oˆ ve, Haˍleˍluˍyaˍ! Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hteꞈ ha lehˬ ha k'a te-a veuˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˬ ehˉ laꞈ k'awꞈ toˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ gu taˍ peuˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, awˬ g'euˆ ba ve kehˬ daꞈ jaˇ ve hpa hpu htaꞈ veuꞈ deh tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Hpa hpu oˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve hteˇ ve cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkawˇ oˇ ve kuˬ ve yoˬ. Peuˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ-oꞈ. Yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh, Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, yawˇ ve hkui sheh awˬ paˇ lo ngaˬ boˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chi hk'e taˇ te. Nawˬ leh Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh ngaˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ dawˇ pawnˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh, mvuhˇ naw ma hpaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpuˉ hehˍ ve iˉ mvuhˇ teˇ hkeh cawˬ leh, ciˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ suhˉ jehˬ leh maꞈ bawˆ ve yoˬ. Yawˇ ve mehˆ shiˍ lehˬ, aˬ miˍ ha hpehꞈ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ shi uˉ tcuhˍ maˇ maˇ hk'awˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ meh teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ to maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo tuˍ taˍ peuˬ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ yawˇ veuꞈ deh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hpuˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ htaꞈ ciˇ leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, hpuˉ ehˍ ve leh daꞈ kehˬ ve hpa hpu htaꞈ veuꞈ deh ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw tuˬ, yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tcuhˉ ve aˉ htaw tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, sho juˇ fuiˍ htaꞈ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ htaꞈ yawˇ naˆ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma leh yawˇ ve pfuhˍ teh htaꞈ awˬ meh chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Hpu hawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ hpu hawˉ hkanˇ leh jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo huˉ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma awˬ k'aw ji lo ponˬ chehˇ ve ngaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Laˬ-oꞈ. G'uiˬsha ve hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo hpawnˬ la-oˆ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ ve Awˬ shaˍ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ ve Awˬ shaˍ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hui ve Awˬ shaˍ, iˉ mvuhˇ leh ciˇ shehˍ hpaˇ hui ve Awˬ shaˍ, vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ hui ve Awˬ shaˍ, ponˬ ve chaw hui ve Awˬ shaˍ, uiˍ ve i ve chaw hk'a peu-eˬ ve Awˬ shaˍ htaꞈ caˇ la-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui ve maꞈ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, iˉ mvuhˇ ciˇ ve teˇ g'aˇ leh yawˇ ve maꞈ moˍ htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ, yawˇ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ hpeh yuˬ leh, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ htawˇ yawˇ geh teˇ geh hpeh yuˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ oˇ ve lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve yiˉ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ piˇ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve maꞈ shiˉ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ teꞈ teꞈ baˬ keu ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve aˉ htaw lehˬ, cawˬ tanˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw pehˍ ve yoˬ. Ngaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hui ve awˬ shaˍ htaꞈ hk'a bvuhˆ caˇ ve yoˬ.